Witamy bardzo serdecznie, drugi dzień grudnia, kolejna gala Federacji Silesian MMA, a dziś mała innowacja, bo ze stolików komentatorskich witają Was osoba, której nie trzeba nikomu przedstawiać, doskonale wszystkim znany polski zombie, Marcin Wrzosek. Nawet gdybym zapomniał, jak się nazywam, to mam to napisane na koszulce, więc będzie łatwo zapamiętać. 8 ekscytujących pojedynków czeka nas dziś tego wieczora i całą rybnicką publiczność. Michał, na który pojedynek Ty najbardziej czekasz z tej karty? Pewnie nikogo nie zaskoczę, myślę, że jak każdy na trybunach najbardziej czekam na walkę wieczoru, na walkę miejscowego zawodnika, jako że gdzieś tam Arek Gąsiorkiewicz jest ściśle związany gdzieś tam z tym ruchem kibicowskim w Rybniku, no to wiadomo, że gdzieś tam ten klimat na tej walce będzie najbardziej podgrzany, hala Zawrzy i no to wiadomo, że to gdzieś tak jeszcze bardziej później potęguje te emocje w oktagonie, nie? Niesie ze sobą dodatkowy ładunek emocjonalny, to na pewno, a szczególnie dodatkowym ładunkiem emocjonalnym będzie to, że panowie niedawno mierzyli się ze sobą. Wtedy zwycięski był Gąsiorkiewicz, Dąbal musiał uznać jego wyższość. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Tak jest, no te rewanże Wygrał też przez zawsze gdzieś. Wygrał przez zatrzymanie lekarza, więc myślę, że należy mu się rewanż jak psu Buda. Tak jest, oprócz tego ciekawią mnie walki gdzieś tam tych zawodników, których dobrze znam prywatnie. To jest może zawsze takie wyzwanie w sytuacji, w której się te walki komentuje, bo ciężko momentami zachować gdzieś tam obiektywizm. Ale mówię tutaj o Oliwierze Szczygle z Akademii Gorilli Rybnik, zawalczy z Adrianem Gawędą oraz mam tutaj na myśli również Kubę Kowalskiego, który zawalczy, pozwolę sobie wspomóc się karteczką. Konradem Chruścińskim. Tak jest, tak jest. Tak, ja nie mogę się też doczekać walki Pokutyński-Wojcik. Bardzo fajna walka i dwóch zawodników reprezentujących naprawdę znane kluby, renomowane kluby, więc na pewno nie zawiodą nas poziomem walki. Tak jest, tak jest. Łukasz Pokutyński, bastion Tychy, to zawsze jest gdzieś tam gwarancja takich naprawdę wysokich, wyrafinowanych umiejętności parterowych. Trenuje pod okiem Sławomira Szamoty, jednego z pierwszych polskich czarnych pasów. Dzieli matę z Marcinem Heldem, a to gdzieś wiadomo, że jest też gwarant ogromnych emocji. No i poza tym gdzieś tam duża ilość walk semi-pro zwiastuje po prostu dużą ilość emocji. To są zawodnicy, którzy nie kalkulują i gdzieś tam tych emocji zawsze dostarczają. Też pozwolę sobie na coś, co zawsze mam w zwyczaju na tym studiu zapowiadającym galę. Mianowicie pokrótce wytłumaczymy wszystkim, dla których może to być nowość i może to być trochę niezrozumiałe, czym różnią się te walki na zasadach semi-pro, przepraszam najmocniej, od walk w formule zawodowej. Mianowicie różnią się przede wszystkim tym, że nie liczą się gdzieś tam do tego zawodowego rekordu, co właśnie wpływa na ten brak kalkulacji. Poza tym nie mamy 3 rund po 5 minut, tylko 3 rundy po 3 minuty. Nie możemy używać łokci i kolan na głowę. Oprócz tego, co nie jest wymogiem, jest to gdzieś tam zależne od widzimisię zawodników, że tak powiem, bo często walki są w tych powiększonych rękawicach sparingowych, ale za obopólną zgodą obydwu zawodników mogą być one także w tych zupełnie malutkich 4-uncjowych rękawicach. No i zobaczymy, nie pozostaje nam nic innego niż czekać. Niektóre organizacje również nie decydują się na zezwolenie na skrętówki. To też jest dość istotne, czyli Tak, dźwignia skrętna na staw skokowy. No jest to dość niebezpieczna technika w rękach nieobeznanego zawodnika. Może być to naprawdę destrukcyjna technika. Ja jako ciekawostkę chciałbym też powiedzieć, że zawodnik, który wystąpi w walce wieczoru, mianowicie Fryderyk Dąbol, miał okazję zmierzyć się z niepodważalną legendą sportu walki i to dwukrotnie. Michał, czy Ty domyślasz się, kto to jest? Domyślam się, mam nadzieję, że najbardziej zaprawieni w bojach widzowie też wiedzą, o kim mowa. Mowa oczywiście o Darolwie i myślę, że dwukrotne przebywanie z Darem w jednym oktagonie to jest taki bagaż doświadczenia, który będzie miał przełożenie w tej walce. 2 razy udało mu się wyjść zwycięski z tego pojedynku, a wiadomo, że Lew jest groźny, więc na pewno Fryderyk Dąbol jest również groźny, a Tak nawet jest. groźniejszy. I na pewno nie jest w strachu. Na pewno. Moi drodzy, tyle na początek, nie pozostaje nam nic innego niż czekać na dalszy rozwój wydarzeń i start pierwszej walki. A galę otworzy walka Kamila Sostowskiego z klubu Łamator Racibórz oraz Adriana Kamińskiego z PFT MMA Zduńska Wola.
Panie i panowie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Po raz pierwszy na gali Silesia MMA 13! To jest ten moment, to jest ten czas, to jest ta chwila, już za chwileczkę najlepsze, co Śląsk ma do zaoferowania, jeżeli chodzi o MMA, o piękną dyscyplinę. Pojawi się tutaj w tej oto klatce. Ja nazywam się Arkadiusz Pampałowski, będę z wami cały wieczór, a zapowiada się wieczór naprawdę niesamowitych emocji. Rybniku, witamy serdecznie wszystkich reprezentantów tego pięknego miasta, witamy wszystkich przyjezdnych i niesamowicie cieszymy się, że będziecie tutaj z nami. 13 gala, dla kogo okaże się szczęśliwa, a dla kogo pechowa. Dowiemy się już za chwileczkę, ale zanim to nastąpi, oczywiście nie ma Silesian MMA bez akcentów muzycznych. I w tym momencie chcielibyśmy zaprosić osobę, która bezpośrednio kojarzy się z marką, z brandem Silesian MMA od wielu, wielu gal. Jest to kobieta instytucja, niesamowity głos, niesamowita energia, prawdziwy dynamit sceniczny. Zanim zaprezentują się zawodnicy MMA, przywitajcie jedyną i niepowtarzalną Monikę Kliś! Będę tu żywą legendą, mam sposób na nieśmiertelność. Ona wam jedna zostanie po mnie tu, kiedy przyjdzie mi zdechnąć muza. Mówi, że wszystko mi jedno jest. Ze mną kiedy jest piekło, jest ze mną kiedy jest pięknie. Będzie z tobą ziomek na pewno. Imperium rośnie w siłę, lecz na wodzie my jak czarna perła. Przez życie ciągle płynę, nawet kiedy tylko mróz Syberia. Słuchaj ci na winę, zawsze może trafić gorsza seria. Ghetto music jak rebelia, szczęście czasem to loteria. Miejsce znaleźć swoje własne, lepsze swoje nawet ciasne. Robię rap nim zgasnę, zio, leci dym nad miastem. Mam sposób na nieśmiertelność. Wiem jak się dostać na szczyt. Sukces osiągnę na pewno. Nic nie przeszkodzi mi w tym chcę. Na nieważni firmamencie. Chcę najjaśniejszą być gwiazd. Mieć kasę, szmal i szczęście. Chcę tak naprawdę być. Serc powie sto, żyły zamienią się w lód. Czasem nie wiesz co jest co, czasem lądujesz na próg. Choćbym miał jutro zniknąć, razem ze mną czarny król. To zostawię coś na zawsze, parę płyt i milion słów. Palę szczyt i robię rap studio, parę lat muza jest ze mną. Wiarę daj, że to nie pudło, z tego więcej chcę niż sprzedał. A ty daj wiarę tym wersom, chcę zostawić złoto królewną. Chcę by miały moje wspomnienia, chcę by wzięły mi nieśmiertelność. Moje życie, parszywe życie, tylko wy wydajecie mi sens. Więc jak umrę, proszę kochanie, niech ta muza tu płynie do serc. Niech ta muza płynie do serc, póki ziemia kręci się. Kiedy nocą zobaczysz niebo, wtedy przypomnij sobie mnie. Przypomnij sobie mnie. Przypomnij sobie mnie. Mam sposób na nieśmiertelność. Wiem jak się dostać na szczyt. Sukces osiągnę na pewno. Nic nie przeszkodzi mi w tym chcę. Na nieważni firmamencie. Chcę najjaśniejszą być gwiazd. Mieć kasę, szmal i szczęście. Chcę tak naprawdę być. Dziękuję bardzo. panie i panowie, raz jeszcze Monika Kliś!
Niesamowity głos, który podbija już nie tylko Polskę, ale także Europę. Ostatnio występy w Austrii bardzo dobrze przyjęte. No i chyba nikogo to nie dziwi. Skoro już zaczęliśmy galę akcentem muzycznym, przyszedł czas poznać głównych bohaterów Silesian MMA 13. A więc przyszedł czas na oficjalną prezentację zawodników. Przywitajcie ich bardzo gorąco i zróbcie dla nich wielki hałas, bo dzisiaj zostawią tutaj w klatce pot, krew i łzy. Przed wami Kamil Sosnowski! Adrian Kamiński! Daniel Zalewski! Oliwier Lenart! Konrad Chruściński! Jakub Kowalski! Michał Michniewicz! Mateusz Petryka! Wiktor Czabara! Dawid Lubrand! Adrian Gwadera! Oliwier Szczygieł! Łukasz Pokutyński! Patryk Wojcik! Fryderyk Dąbal! I Arkadiusz Gąsiorkiewicz! Szykuje się nam niesamowita gala, niesamowite walki, wielkie emocje. Panie i panowie, wielkie brawa, bohaterowie Silesian MMA 13! To jest naprawdę niesamowite. Hektolitry potu wylane na treningach. I to wszystko po to, żeby tutaj za chwileczkę wejść do klatki i zaprezentować się przed wami i dla was z jak najlepszej strony. Przywitajmy więc pierwszego z bohaterów. Nie rozpoczniemy tak jeszcze od razu, jeszcze krótka przerwa, żeby zawodnicy mogli się ostatecznie rozgrzać, więc widzimy się, kochani, za 10 minut.
like this. She gets mad when they speak Spanish. Como se llama? Bonita. Mi casa, su casa. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go real slow. See, baby, see, it's perfect.
Panie i panowie, przyszedł czas na pojedynek otwierający galę Silesian MMA 13. Sponsorem walki jest zintegrowana służba ratownicza, a zmierzą się w walce reprezentant klubu Amator Racibórz Kamil Sosnowski. Zgłodniałem, więc teraz idziemy zjeść. Miałem głowę w chmurach, to tłumaczy Chemitrails. Będzie ogień jak na samej górze syna. Jeśli nie chcesz być najlepszy, to nawet nie zaczynaj. Trzecia płyta, czyli zamykamy trypty. Gdy pogrzebali marzenia, wyjebałem drzwi od krypty. W głowie zakwitła myśl, że już zgasłem. Musiałem się z nią przespać, ale niunia nie ma mi za złe. Się skundlili przez papierki zwane forsą, a na tle tych kundli to ja jestem Cane Corso. Kiedyś te sny wydawały się odległe. Dziś nie bądź zły, że w końcu tu dobiegłem. Muszę skończyć to, co kiedyś się zaczęło, choć użeram się z kopułą tak jak Michelangelo. Przed wami Avi Luis, moja label, a że moja, to pewnie nie odejdę. Prosić, bo nikt mi nic nie dał. Moją matką jest Demeter, a ojcem był Dedal. Sam jak Prometeusz, gdy daje ludziom ogień. I to na tyle, jeśli chodzi o mitologię. W moim domu dochodziło do rękodzieł, a ze sztuką obcowałem prawie co dzień. Nie jestem raperem, to kurwa po pierwsze. Po drugie nie nawijam, tylko recytuję wiersze. A gdy to robię, to nikt mi nie przerywa, bo na ich poprzeczce mógłbym wytrzepać se dywan. Lepiej zejdź mi mordo z drogi. To ile napsułem krwi, wyjdzie na morfologii. Suki chcą się wozić mercem lub audiolą, a jak zakuło cię serce, to od tego jest kardiolog. Pozamykam mordy, tak że nic nie powiedzą. Nasza sztuka, specalité de la maison. A jego przeciwnikiem będzie reprezentant PFD MMA z Duńska Wola Adrian Kamiński. Zostaje cały czas, ale ciągle czasu brak. Co za dziwny świat, zawsze naturalny smak. Wyposażenie awangard, zamawiamy a la carte. Lecimy jak ptak, choć powtórzę jeszcze raz. Ja jej nie wierzę, gdy mówi, że mnie kocha. Nastolatki na fecie wszystko robią po prochach. Dlatego się nie męczę, mam dolary na oczach. Trzeba liczyć pęgę, ale nie na pokaz. Leję wina do kielicha, jej ajajajajajaj. Czy dla ciebie liczy chwila się, czy liczysz tylko hajs? Ona szepcze mi do ucha, ajajajajajaj. Teraz wiem, że ona chce się, ajajajajajaj. Leję wina do kielicha, jej ajajajajajaj. Czy dla ciebie liczy chwila się, Czas czy na liczysz... inaugurację dzisiejszego wieczoru. Pierwsza walka, oczywiście zasady semi-pro, limit kategorii piórkowej, przez obydwu dżentelmenów wypełniony wzorowo. Zmierzy się Kamil Sosnowski z Adrianem Kamińskim, oboje młodzi, oboje dysponują podobnymi warunkami fizycznymi. Według oficjalnych statystyk Kamil Sosnowski legitymuje się rekordem jednej przegranej i jednego remisu, natomiast Adrian Kamiński to 1 wygrana, 0 porażek. Obaj zawodnicy już gotowi w narożnikach. W narożniku Kamila Sosnowskiego Kamil Tarnawski, znany w naszym regionie Czarny Pas, z którym miałem przyjemność kiedyś przegrać na zawodach grapplingowych. Zwiastuje to, uważam, wysokie umiejętności parterowe. A w narożniku Adriana Kamińskiego, znany z walk w organizacji, z jednej walki notabene, ale Mikołaj Kałuda. Pierwszy gong rozbrzmiał już na sali w Rybniku. Bardzo ładny low kick. I widzimy tutaj, pomimo że są to walki półamatorskie, ten sport naprawdę tak poszedł do przodu, że tutaj chłopaki naprawdę wiedzą, co robią. Ci chłopacy mają zaledwie 20 lat, a już naprawdę wyglądają jak klasowi zawodnicy.
ładnie na początku zapracował tym low kickiem kilkukrotnie Adrian Kamiński. Widzieliśmy już niejednokrotnie, że te low kicki naprawdę potrafią ustawiać walkę. I ponawia z uporem maniaka. Próbuje zagonić swojego przeciwnika pod siatkę Adrian Kamiński. Póki co walka toczy się pod jego dyktando. Nieprzepisowe kopnięcie poniżej pasa. Zainkasował Adrian Kamiński. I wznawiamy walkę. Kolejny low kick ze strony Adriana Kamińskiego. Celuje w tą łydkę, próbuje upośledzić możliwości poruszania się swojego przeciwnika. Tak jest, bardzo fajnie porusza się w ogóle Adrian w klatce. Ale Widać, teraz że- przyjął mocną kontrę od Kamila Sosnowskiego. Mocny prawy overhand. Wylądował na No te niskie policzku kopnięcia Adriana tym Kamińskiego. prawym overem dość łatwo skontratakować, dlatego myślę, że dobrym pomysłem byłoby rzucić chociażby lewy prosty przed kopnięciem. Oczywiście, żeby odwrócić uwagę swojego przeciwnika. Próba obrotówki ze strony Kamila Sosnowskiego. I ładny lewy prawy. Została minuta do końca tej pierwszej rundy. Myślę, że Kamil Sosnowski powinien właśnie tymi prostymi bokserskimi akcjami typu lewy, prawy, podwójny lewy próbować kąsać Adriana Kamińskiego, bo te jego ręce rozłożone dość szeroko. Zostawiałem dużo miejsca na wkładanie kombinacji. Kolejny mocny low kick ze strony Adriana Kamińskiego. I ładny lewy prawy wykonanie Kamila Sosnowskiego. Rozpoczęła się ładna wymiana na środku klatki. Otworzyła się nam ta walka. Ale strzelanina, panowie wymieniają ciosy i kopnięcia. Adrian Kamiński poślizgnął się po jednym z kopnięć, ale bardzo szybko wstał i zameldował się na środku. Muszę przyznać, że teraz mi oboje zaimponowali, bo przez chwilę wydawało mi się, że troszeczkę się podpalili, Ładna wymiana, kolejna. ale jednak zachowali w tym pewną dozę rozsądku. 10 sekund do końca pierwszej odsłony. Bardzo ładny front kick, potem ponowienie prawym i lewym sierpem. Trzyma swojego przeciwnika na siatce Adrian Kamiński. Sędzią nie jestem, ale wydaje mi się, że ta runda, która dobiega końca, może zostać zapisana na konto Adriana Kamińskiego. Koniec pierwszej rundy. Te mocne low kicki, które gdzieś tam ten dość mocny damage wyrządziły, poza tym też to kryterium zwane kontrolą oktagonu, on cały czas wywierał presję, zajmował środek klatki i mówiąc kolokwialnie, to on próbował nawiązywać walkę. Zdecydowanie Adrian Kamiński narzucił tempo temu pojedynkowi, spychał swojego przeciwnika na siatkę, okopywał mu łydkę, a także kąsał prostymi ciosami. Kamil Sosnowski dotychczas wydaje się delikatnie zagubiony. Miał kilka akcji, które zakończyły się sukcesem dla niego, no ale jednak rundę na naszych nieoficjalnych kartach sędziowskich przyznajemy Adrianowi Kamińskiemu. Bardzo ładny lewy prawy. Widzimy teraz powtórkę i lewy sierp, kiedy Adrian Kamiński Myślę, że- zdecydował się wejść z kontrą. Myślę, że powinien trochę zaryzykować i więcej ponawiać, bo trafiał lewym, trafiał prawym i na tym końcu. Bardzo ładna wymiana w ostatniej minucie, aczkolwiek wdarło się tam bardzo dużo chaosu. Tak. Obaj zawodnicy nie za bardzo celowali, tylko machali, licząc na to, że któryś z tych obszernych ciosów sięgnie głowy przeciwnika. Jesteśmy już gotowi, żeby rozpocząć drugą rundę. Sędzia Bosacki. Tak, o tym też warto wspomnieć. Sędzia znany między innymi z oktagonu UFC. Jeden z najbardziej doświadczonych i najbardziej renomowanych polskich sędziów. A my już zaczynamy rundę numer 2. I druga runda wygląda bardzo podobnie do pierwszej. Adrian Kamiński na samym początku zameldował się na środku oktagonu i zaczął spychać swojego przeciwnika Kamila Sosnowskiego w spodenkach żółtych na siatkę. 2 low kicki pod rząd, naprawdę zauważył, że te kopnięcia mają już jakieś tam, odkładają się na nodze Kamila Sosnowskiego. Ale może to być tylko złudzenie, ale pomimo tych mocnych przyjętych low kicków mam wrażenie, że Kamil Sosnowski z trochę większą pewnością siebie zaczął nam się tu poruszać, chociaż Może to ta rodzinna publiczność zmotywowała go do działania, bo przypomnijmy, Kamil Sosnowski reprezentuje Akademię Gorilla Rybnik. Bardzo ładna próba, Zaryzykował. wskoczył i tak od razu było widać.
Kamil Sosnowski podniósł rękę, wiedząc, że zaraz będzie zmuszony do odklepywania. Imponujące zwycięstwo Adriana Kamińskiego, stójkowa dominacja na koniec. Dość ryzykowna technika, bo gdyby ona nie wyszła, mógłby skazać się na spędzenie reszty rundy z pleców, ale nie ma co gdybać. Imponujące To zwycięstwo. zwycięstwo. Zwycięzców się nie rozlicza. Dokładnie. Musiał czuć, że ta gilotyna już jest bardzo ciasno, skoro zdecydował się wskoczyć, tak jak wspomniałem przed chwilą. Kamil Sosnowski od razu podniósł rękę do góry, wiedząc, że ta gilotyna będzie tak ciasna, że nie uda mu się z tego wyjść. Tak, no duszenie gilotynowe to jest technika dość specyficzna, mianowicie przynajmniej tak wynika z moich doświadczeń, ona albo wejdzie w tych pierwszych sekundach, albo później ciężko gdzieś tam ją dopiąć, pompują nam się ręce, ale tutaj no widzimy, od początku było to bardzo czyste i bardzo precyzyjne. Mi na przykład nigdy nie udało się nikogo zdusić w walce gilotyną. A tobie? walce, Nie, zawodowej walce. w walce nie, w walce nie. Ale udało się Adrianowi Kamińskiemu, za co mu serdecznie gratulujemy. Adrian Kamiński! Panie i panowie, z wielkim smutkiem musimy poinformować was, że transmisja na otwartym YouTubie właśnie się zakończyła. Zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie do wykupu pay-per-view na stronie silesianmma.pl, bo czeka nas jeszcze 7 ekscytujących pojedynków. Tak jest, niestety takie czasy nastały, za jakość trzeba płacić, a gwarantuję wam, że jakości w tych walkach kodowanych w systemie pay-per-view nie zabraknie. Poza tym nie zabraknie czegoś również dla fanów muzyki hip-hopowej. Tak jest, Przed nami tak jest. koncert rapera o pseudonimie Intrus, bardzo popularnego wśród młodzieży. Tak jest. I nie tylko wśród młodzieży, również wśród ulicznych rzezimieszków.